Inde cehera endilla ki cúndor, ibáre de asé añí de asé biya gorí faittám, ba ibáre añí de asé ibáre mili faittám, hotá hoit, endilla tendilla zodi onora hudu zodi goródde óile hono, yani, talazzuz zibá asé, ibár nozore, cáhawotor nozore zodi soódde óile bilkul háram, jaiz nái. Ehón YouTube, TikTok hoó de né, Facebook, iínor mazé Kuranor tofsir maána, hádisor tofsir, hádisor maána boyan goré. Goré de hone? Morot fuainde. Ek hotá, dusára hotá óilde, zedún YouTube ot, Facebook ot, TikTok or mazé de asé, tocá ókkol niyalaiyé, iín boyan goré de, maiyafuainde, morot fuainde. Te yar agottú hoilam de hádis o hóboror mazé uidda matá sina dahái di, baade, mani gair muslimor dóil hádis ókkol, Kuranor tofsir ókkol boyan goré. Te onoré yián hoitó saidde, sóiya zodi musolman maiyafua zodi óile, Kuran ar de hádisor tofsir boyan gorédde íba zodi morot fua ó, híbar uzu maiyafuainde soónnan guná né naki guná no? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar, tair masalar hulasa óiye de. Ehón mocáyek ókkole muhadarat ókkol de, waz nosiyot gore, maiyafuainde telefizonot otoba fidiyot, social midiyar mazé, endilla cékor cehara sa, nosiyotor hotá fúner, cékor cehara sar. Yián ki córiyotor mazé jaiz né? Añí onorar muúntu añár bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé uottún ze masala boyan gorá giyé, حب الوطن نصف الإيمان، ar صوت المرأة مرآة hoiyóre íba hádis né naki no hoi sual goijjé de, éçe zeba juab diya giyé, mutamuti éçe juab ói giyé goi. Tar bade añí muktasar goríyore añár bái sail hozaratoré hoó zadde, hás goríyore maiyafuainde ar alga morotfuaindor cehara soón cáhawotor nozore bilkul háram, jaiz nái. Endilla mocáyek ókkole boyan der, waz nosiyotor hotábattára hoór, Kuran hádisor hotábattára hoór, iín bela cáhawot, ítarar cehara soónor mazé honó háraj nái. Óde óde, ziín uottú dolil diya giyé, فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Morotfuainde maiyafuainde cehara soón, maiyafuainde morotfuainde cehara soón, ajnobi, begana, yián bilkul najaiz córiyotor mazé. Há, albatta, uzor córi zodi ódde óile tuñí sai fariba, zendilla niki maiyafuainde telifaz wagairar mazé, telefizonor mazé, social midiyar mazé, endilla TikTok asé, Facebook asé, tar baade asé, Twitter asé, endilla wagairu, iínor mazé cék ókkole boyan der, yani muhadara der, nosiyotor hotábattára hoór, iín maiyafuainde sar. Tóile mutamuti hotá óilde ki, zodi tuñí Kuran hádisor hotábattára iín tuñí fúnor, céke boyan der, íbar cehara tuñí dekór, honó háraj nái, إلا بالشهوة, istimta ziyán asé, mane talazzuz, moza hásil gorón, íbar cehara saiyóre, íbar cehara endilla ki cúndor, íbare de asé añí de asé biya gorí faittám, ba íbare añí de asé íbare mili faittám, hotá hoit, endilla tendilla zodi onora hudu zodi goródde óile honó, yani, talazzuz zibá asé, íbar nozore, cáhawotor nozore zodi soódde óile bilkul háram, jaiz nái. Eéñte de mutlok maiyafuainde, morotfuainde sehera son. Masalan, marketor mazé no zan né, marketor mazé soukot giyé, marketot giyé one, maiyafuain ó giyé. Ére morotfuainde baáiz zetará asé, ítara sehera maiyafuainde dekér de no né, maiyafuain na burha finde. Burhar bútottu maiya morotfua íba saá de no né. Kintu one cáhawotor nozore sai no fariba. Íba zorurotor benar uore saá de. Ekkán kaida asé de ki, الضرورة تبيح المحظورات. Ei kaidar benar uore, tui zorurotor benar uore, céke muhadara der, Kuran hádisor hotábattá hoór, onor sehera zorurotor benar uore sóor, sai sóor, zendilla ki marketor mazé tui morotfuainde sehera no dekón né, endilla ar. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Kintu beci cáhawot bilkul haram. Ar zorurot sára endilla maiyafuainde morotfuainde sehera son, morotfuainde maiyafuainde sehera, maiyafuainde morotfuainde sehera son, yián bilkul kire? Najaiz. Endilla uggwá dolil, Suratu Abasa, cáne nuzulor mazé bas mufassirin ókkole hoiyé de riya. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. Ei ayat íba nazil óibar thaimor mazé bas mufassirin ókkole boyan goijjé de, Ummul Muminin Aisha rodiyallahu taala anha Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé bori aiccíl. Zetunor mazé hijabor ayat nazil óiye, fordar. Age to yar age to open accíl, hono osubida nai. Tar baade zette fitna fasad zettor ayat nazil óiye, ói forda gora foribo. Hijabor ayat nazil óiye. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ayat sarih, hijab. Ayat hijab. Tóile Ummul Muminin Aisha rodiyallahu taala anha Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé accíl. E thaimor mazé Abdullah ibni Umme Maktum, Abdullah ibni Umme Maktum, ziba muazzin accíl Rosul sallallahu alaihi wasallamor, íba aiyér, íba añdá accíl bóle no dekíto. Íba zettó aiyér, Ummul Muminin Aisha rodiyallahu taala anhare hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, yián to manúic aiyér de no, yián to zagói. Toi Aisha rodiyallahu taala anha hoódde, hoódde íba añdá, íba añáre deibó niki? Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, añdá íba ye tuáñre no dekér de, tuñí íbare no dekíba né? Tuñí íbare dekíba to. Tuáñre íba ye tuáñre no dekér de, añdá de hétolla, tuñí íbare no dekíba? Hondilla hora aiccí sinta gorí só na. E bas mufassirin ókkole wakiya yián leikké, عبس وتولى أن جاءه الأعمى, cáne nuzulor mazé. Tóile yián to no buzá zadde, maiyafuainde morotfuainde sehera son jaiz nai. إلا بالضرورة، الضرورة تبيح المحظورات, zendilla ki tuñí marketot giyó, soukot giyó, tuñí besa kina gorór, morotfuainde beser, tuñí kinor, hoor kinor ba yáto oinno oinno ciz kinor. Endilla zorurotor benar uore muhadara zetará asé, Kuran hádisor hotábattá hoór, macáyeke fatawa der, ítara sehera bedun cáhawot sónor mazé hono kisímor haraj nai. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.